sa sayang lamesa nin buhay asin pagkamot. Sinda nagpahayagkan sa inang pagmauot na danay na makapaglingkod sa Dios asin nagbagokan sa inang panuga. Danay niya to sinang ipamibi na lugod magindayupot sa ministerong ini asin makapag-agyat sa sato na pakasugon ang satuyang pagtubod, paglaom asin pagkamot sa kagurangnan sa paagi kan pagserbi sa iyang simbahan asin sa kapwa. Tanda kan sa tong kaugmahan asin pag-ako, taptapan po niya to sinda. Matindog ang gabos para sa pamibi nin banwaan. May pusog na paglaom, magdulo kita sa Ama na daing untok na naghihimati kan mga pag-arang nin taong mapakumbaba. An sa tong simbag kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kung babang buhay, magtukdo sa to, kandalan pasiring sa langit non, nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na buhay. Mapukawan, matalastas niya to, na sa pag-ako sanakan sa tuyang makaluyahan, kasalan, asin pagkapahamak, an pagkaherak kan Diyos, inaalok sa tuyang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing halion niya to sa satuyang buhay, an kapaabaw-abawan, asin midbidon ang satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa mga harong o sa mga ospital, asin sa mga nagagabatan nin kamunduan, maghadit asin sa kahurasaan, magranga kan Diyos non na pangataman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, orog na ang mga mahal niya to sa buhay, makalaog sa langit non nakahadean nin pagkamuot, asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagsasarig kami sa imong kapangyarihan na maligtas. Tabangi kaming maglakaw sa kapakumbabaan, tanganing makaabot kaming ligtas sa imong langit non nakahadean. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Pagdulot kan mga atang.
Tindog tabi. Mamibi, kamo mga tugang, kanganan sa kosin sa dong atang, magkanigong akoon kan Diyos, amang makakamhan. Akoon mandugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibi kami, hilngaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan, tangani ang ginigibukan sa mong paglingkod sa imong kamarawayan hangad makaabot uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na dana isiminsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabo sa sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaining maatang namibibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos, nan sabi,
Magako kamo gabos, asin maginom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ting kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakat sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Anak kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamtan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kaurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa madaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kansay mong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong mga kasalan, kung ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya si Kristo ang tinapay nin buhay, ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Liwat pagirumdum po sa pag-ako kan komunyon. Halion po muna ang face mask bago buksan ang sa indong kamot sa pag-ako kang banal na ostya. Hawak ni Kristo. Amen.
Handog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tangani ang ginigibumingon yan sa paaginin tanda, makamtanbi sa katunayan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa nagkapirang anunsyo. Enot po, siring kang nabanggit ko kang mga nakalipas na misa o lipas na Domingo. Sa December 8 po, igwa kitang gigibuhon na mass wedding. Ninhuli po kayan, iniimbitaran po itong mga daipakasal sa simbahan o kaya kasal lang sa sibil, daipakasal sa simbahan na i-regularize po nindo ang sa indong pag-ibanan, mabindisyonan kang simbahan. Kaya bago po mag-November 8, 1 month po ang paghahanda. Kay puwan po na magpalista na sa opisina asin magdara kang baptismal certificate asin confirmation certificate. So daipa kumpil, ma-schedule po kitang kumpil digdi sa simbahan para sa mga kakasalon, gigibuhon Sabado bago kang December 8. That's December 3, Saturday. Kukumpilan po, so tunay na daipa kumpil. So yan po ang enot na anunsyo. Ikadua po, World Mission Sunday ngunyan, malibot po ang mga collectors for second collection. So, dahil pa kung buot na magtao para sa mission, itaw na po sa mga collectors. And then, igwa po kitang freedom para sa mga kalag po Sabado, Pitsa 29, hasta 31 kan bulan na gigibuon sa mga misa pagkaaga sin pagkahapon. Igwa po nin pagresponso sa lambang pagmisa, pakihagad na lang po ang mga envelope sa opisina, tangani na isurat ang mga pangarangkan sa inyong mga mahal sa buhay na buot na ibali sa pagresponso sa oral daw na pagmisa sa tulong aldaw na iyan. Siyempre po, igwa po akong pagirumdom sa aldaw kan undas. Sinabi na po sa kapinunan kan sa tong misa, an sa tong banwa, midbid sa pagiging reliyoso. Alagad may mga naobserbarahan po akong mga excesses, mga sobra na dapat mayo sa satuyang pagsasabuhay kan sa tuyang pagkakatoliko. Although dahil po kita nakakalingaw na magbisita sa sementeryo o Camposanto, na anbot sabihon banal na lugar, alagad siguro obserbasyon man po ini kang kadaklan na imbes na ang sementeryo maging lugar nin pagpamibi, naging lugar ning barakalan o kaya naging lugar ning tindahan. Garo bako pong magayon na hilingon na negosyo nangyayari sa laog kan sementeryo. Iyo po, siguro gusto man nindo na malinig ang Camposanto, aro kang Eternal Gardens, na actually hanggang ngunya naglilinig pa kita, kadakol talagang ati sa sementeryo. Bako day po kaya kang personnel taduman. Kaya makikiulay po ako na enot day pwedeng yaon pa po kita sa panahon ng pandemya. Ang reklamo po, perming pano po ang sementeryo. Pero ang nakakapano po, ang mga paratinda. Siguro maging mahiwas po yan, kumayo ng paratinda sa laog. Pinapangalad po niya to ang laog kan sementeryo, bako po yan public property. Bako yan pong pampublikong espasyo. An may kagsadiri po kayan iyo ang Archdiocese ng Cáceres. Pwede pong magtinda sa luwas, pero bako sa laog. Iyo po, kaya kung mapasementeryo po kamo, magdara na kamo ng pagkakan, tangan nila na kamo magbakal sa laog. Alangan man sementeryo, may mga tinda ng mga kutsilyo, mga tabak, alkohol, bako ipo yan na maninigo sa
sa dignidad kan banal na lugar, sementeryo. Rumdumunta itong ebanghelyo na kung saan si Jesus na anggot, tan lugar nin pamibi, naging lugar bako lang nin barakalan, kundi nin kasalan dahil nang lalamang itong mga paratinda. Dahil kuman sinasabi na nang lalamang ang mga nagtitinda dyan, kundi maging lugar lamang nin pamibi ang sementeryo. Masabi kita ngay, Father, yun na saan kinakabuhay ta. Sa sarong aldaw po, pwede kitang pag inisip taan sa diri ta, yun talaga yan ang mangyayari. Pero no rin ta pupundohon ang siring na kalakaran sa sementeryo. Siguro this is the best time, proper time. Sa luwas po, dahil man kamo binabawal, dahil na yan sakop kang arkidiocese kang simbahan. Sa luwas, libre ka mong magtinda. Iyo po, sana po maintindahan po nindo kung ano ta siring ang sakuyang sentimiento na sana maging lugar. Ang iba nagtitinda pa ng arak, siyempre ang sunod kan irinuman sa mausoleo. Iyo po, bako man yan lugar ng inuman, kadakol kitang pagkakataon na mag-irinuman, pero bako dyan sa lugar na banal. Pag linulubong taan sa tuyang mga mahal sa buhay, grabe ang pagrespeto ta sa hawak, sa gadan. Pero pag abot sa sementeryo, anong klaseng respeto? Minsan dahil na nakakapangadyi, yaw na si irinuman duman, nangyayari. Iyo po, siguro parte inikan sa tuyang challenge bilang mga Katoliko na tanusun ta ansa lang mga gawi. So, iyan po ang sakuyang pakiulay sa saindo. Pero kung magtitinagasan kita, mayo akong magiginibo ka yan. Pero iyan ang pakiulay ko po sa saindo. Manunugod sa pagselebrar niya to kan undas. As in, not siyempre, kung mabisita kita, magdara na kita ng pagkakan, tangan hindi na kita magbakal. And then, magdara nin sako, kung may mga akarakan ka mo duman, may sadiring sako itong mga grupo na mabisita. Iyo po, dangan magpangadyi. Yan ang pinaka-importante. Mauugmaan sa dong binibisita, kung nagpapangadyi, binabalita sinda sa pamibi. So, sana po mahagad ko, ma-expect ko ang sa indong kooperasyon sa bagay na iyan. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan lang ang